Eh bien, cette semaine, nos reporters, Mao Becca-Granier et Caroline Philippe, posent leurs bagages dans la région de Perpignan. Et on va s'intéresser à la frontière espagnole. Vous y êtes à peu près 30 kilomètres, c'est bien ça, Caroline? Près de Oui, Perpignan, bonjour Apolline. 30 kilomètres de la frontière espagnole. Beaucoup de Français qui se rendent en Espagne pour faire le plein de carburant de cigarettes ou d'alcool, parce que c'est moins cher. Caroline, vous avez rencontré des Français qui n'hésitent pas à aller se ravitailler de l'autre côté de la frontière. 1,25 € le litre de gasoil contre 1,50 € en moyenne à Perpignan. Le choix est vite fait pour les frontaliers, même si, Apolline, les prix flambent aussi en Espagne. Eh bien, ils restent moins élevés qu'en France. Dans la file d'attente hier, avec Mao Becca-Granier, nous avons vu à Empuriabrava, Brava, alors c'est une station balnéaire espagnole proche de la frontière, eh bien, nous avons vu beaucoup de plaques d'immatriculation françaises. De nombreux automobilistes qui profitaient du week-end, eh bien oui, il faisait beau hier, pour venir déjeuner près de la mer, faire quelques courses et remplir leur réservoir. C'est le cas de Philippe et Janine, un couple de retraités venus d'Agen. On a économisé à peu près 20 €. Il vaut mieux que ce soit dans notre poche que dans le réservoir de la voiture. Oh mais écoutez, c'est pas supportable parce que nous, on a toujours travaillé dans le privé, on a une petite retraite. Donc il faut absolument que on fasse des économies sur tout ce que l'on peut économiser. Et le plein, pour nous, c'est important. Alors Caroline, on l'entend bien, évidemment, le plein c'est important pour ces retraités, c'est important aussi pour de nombreux actifs d'ailleurs qui traversent la frontière face à la hausse du prix. Antoine, par exemple, alors lui, il fait l'aller-retour depuis Perpignan pour acheter du gasoil. Ce jeune père de famille roule en moyenne 20 km par jour pour aller travailler. Il est ouvrier dans le BTP et pour lui aussi, ces économies sont évidemment importantes. Parce que c'est quand même, mine de rien, entre 25 et 30 centimes moins cher au litre. Donc sur un plein à 90 litres, on sent vraiment la différence. Ouais. C'est presque 25 € quoi. 25 € plus 25 €, je mets à peu près 2-3 fois le plein par mois. C'est pas négligeable, ça fait pas loin de 100 € quoi. Bon, on est à quoi? On est à 45 minutes d'ici. Niveau essence, on consomme pas non plus énorme à venir ici. Donc non, ça vaut vraiment le coup. Hein. Alors il y a aussi de nombreux Français qui possèdent une résidence secondaire dans cette station balnéaire de Catalogne. Ça fait 1 an que Cécile, son mari et leurs 2 enfants viennent ici pour les vacances et les week-ends. Depuis l'explosion des prix de l'essence en France, ils ont pris de nouvelles habitudes. Au départ, ça nous arrivait de rentrer en France sans forcément passer, faire notre plein ici. Voilà, maintenant, tous les week-ends, on fait notre plein avant de partir. Automatiquement, ça serait stupide de ne pas le faire. C'est quand même... à force, une somme d'argent, voilà. Je vais pas vous mentir, 40 € sur un mois, c'est pas ce qui va nous empêcher de manger, mais ça, plus tout le reste, là, ça commence à fatiguer. Et c'est cette inflation générale qui agace Cécile. La prime de 100 € annoncée par Jean Castex jeudi dernier est évidemment la bienvenue pour elle et sa famille, mais ça ne la rassure pas autant pour l'avenir. Je préférerais qu'il n'y ait pas l'augmentation, voilà, je pense que ça serait mieux. C'est bien un chèque de 100 €, mais ça veut dire quoi? C'est bien, on va pas se voiler la face, oui, d'accord, c'est bien, mais je pense que peut-être y avoir mieux, ça serait d'arrêter toutes ces augmentations. Quoi. Alors pour l'instant, impossible de quantifier cet exode des consommateurs français vers l'Espagne, mais tous hier nous ont garanti qu'ils continueront à venir ici tant que les prix ne baisseront pas en France. Et effectivement, quand on voit le décalage à quelques kilomètres simplement, ça serait dommage de s'en passer.